Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu noro ada yang ketemu. Saudara-saudara, hari ini kita akan telusur malam ya di channel TM Tantangan Malam ya. Iya. Kita menelusuri jalan. Jalan apa? Jam berapa ini? Jam berapa? Jam satuan malam. Jam 1 pagi ya, malam lah. Ya, insya Allah kita akan menelusuri Camri yang katanya ada macan. Ya, hari ini kita mulai ya, insya Allah ya. Mulai kita perjalanan yuk. Tapi tidak terlihat karena lumayan jauh. Ini benar-benar gelap jalannya ya. Kalau di Jawa disebut bulat. Jalan ke hutan belantara. Ya, kita harus tenang ya. Jangan lupa doanya ketika memasuki. Jangan lupa doanya ya ketika melewati jalan atau tempat yang mungkin belum tidak kita ketahui tantangannya. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq ya. Insyaallah. A'udzu bikalimatillahi tammati Stop. Sini. Kita melewati jembatan ya. Lewat gelap. Ini terimbun. Wah, apa ini? Sini dulu, berhenti dulu mas. Oncar sini, oncar sini. Ini jembatan. Ini ada pohon. Gerombol orang. Di situ yang saya arahkan sini, lurus dari ini ada Bukit Camri ya. Di sana ada yang katanya ada harimau kumbang hitam. Ngomongnya harimau. Tapi tidak ada macan belang di sini. Masalah gelar. Nah, teman-teman ya, sekarang kita uji teman-teman kita lari bagiannya. Hei, para penakut dengan banter-banter ya. Ya, kita mulai menjumpai rumahnya sendirian di situ. Ternyata ada topi. Kulit. Bukan, buruk kucing ya. Oh, di sini nggak ada kucing. Beneran. Adanya kucing reksek. Kita melewati jembatan kembali.
Ada bidadari kesleo. Ada mobil kosong, mobil kosong. Ternyata di sini ada Ini ada yang mesum di sana. sebuah mobil ditinggal. Mobil ini kosong ya. Ada yang Kita tinggalkan mobil dulu. minah ya. Semua mobil dari kalimatillah hitam mati min syarri ma khalaq. Yang di mana kita ini? Sudah sampai mana? Desa Sawangan. Eh? Desa Sawangan. Butuh duit, ngutang. Ada jalur air. Haus.
sesuatu yang berbunyi di sana. Anda mendengar nggak? Iya, klotak tadi. Coba kita dekatin yuk. Coba dijelaskan apa. Di sini tadi harumnya, Masya Allah. Oke, naik Jan. Mulai mencekam karena baunya wangi ini. Kita minta minyak wanginya Ini ya. dalamnya peti loh, Rup. Ti. Bok bangun. Jangan takut Baik, lanjutkan perjalanan karena sudah larut malam dan hampir pagi. Masya Allah. Dan harumnya sudah menghilang. Suasananya sangat menegangkan karena teman-teman kita mulai gugup. Tenang saja, ini mulai sudah dekat Tarat. Ini sudah mulai ada penerangan jalan. Sudah mulai ada penerangan jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teman-teman, tadi kita sudah melewati tantangan malam ya, melewati Camri ya, jalan Camri, kemudian kita melewati apa sih tadi? Kuburan Cina. Intinya Wangi lagi apa ya? kita tidak boleh takut kepada sesuatu apapun kecuali kepada Allah, karena makhluk itu lebih derajatnya itu lebih rendah daripada kita karena derajat kita lebih tinggi. Dan teman-teman, saat akhir ini bau minyak goyong ini. kita mencium bau yang mungkin wangi ya. Jangan lupa doanya a'udzu bikalimatillahhi tammati min syarri ma khalaq. Sebelumnya kita sudah mencium baunya, kita sudah ternyata mencium bau lagi nih tiba-tiba. Semoga Allah melindungi kita. Iya kan, nambah wangi. Sudah ya. Tambah baunya. Insyaallah. Terima kasih atas setelah mengikuti perjalanan kami ya. Mungkin hanya itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe video kami di channel TM Tantangan Malam.